Ераш укх ХьогӀе болча саг йоагӀаш, саг йоалае аьнна вӀашагӀкхийтта нах да, разный тайпан нах да тхо укхаза вӀашагӀкхийттараш. Ераш е ХьогӀе, е хоза укх юрта бахача наха лоархӀам болаш агӀар царна. АгӀар юрта бахача наха лоархӀам болаш, хоза шоашта бохкаш нах ба ераш. ДӀа из саг а йийха йолаш йола саг, иштта дехкача наьха саг я. Дала ший ираз долаш, беркате вахар, лелар долаш, йиш йолаш хилда тхона, денгара да массаза Дала марзло совгӀа йолаш. ТӀаккха хӀанз Ӏалелабеш бола болх, Ӏалелабер дика болх ба, гӀалгӀашта эшаш болх ба. ХӀанзчул тӀехьа 20 шу, 30 шу даьннача хана хьалотӀа я из хьа тахан яьккха йолаш я съёмка, хӀама хьехангехь, укхаза мел ваьгӀа вола саг дийна висар гӀадухква. Дала маьрша лолда. Вайнаьха эггара дикагӀа вола зӀамсаг долаш тайпара, ший дегӀа гӀулакх долаш, Ӏийса ва, Хьасан ва, Абу-Бакр ва, ер беррига вежарий, Адам ва. Сийдола волча АллахӀа акхар нус Дала беркате йойла. ХьатӀахьежа волаш Дала, оагӀув даьккхача наха бахьан оттаяь, вай даькъастен. Цхьа Ӏаш хьатӀабоагӀаш тӀалар дӀаудаш бола дийшар, дийшаза бар, цхьан истол Ӏохайша, цхьа маслахьат хьан дӀагӀолда вай. Амин. Веза хинна волча Дала хьона Даьла раьза хилва, деза боху. Даьла раьза хилва.